қатарласам маған не нақпат. Ой, сабазың да оңай емес. Сабазың енді жақындаған. Сабазың боғын енді тастады. Кастиг болды, кастиг болды. Ә, енді үштей сабаз. Жақында сықырады енді. Алтын ұстап алды алды. Көтерілді, көтеріледі, анаған. Ой, анау, әл тартын деген. Анау. Дай жетеді келеді. 10 метр қалды. Таяуға. Сабазың тіс келе жатыр ғой анау ел. Сабазың тіс. Ай, енді жетеді. Еркіп жүре. Иә, еркіп жүре. Анау қат келді. Анау ор қат келді. Сендер сәл арақ тұрып тұрыңдар. Ары сіне кіріп тұрыңдар. Е, сабаз бола, бірме бір. Айдайсыңдар ма? Бірме бір айдайсыңдар ма? Өткен жоқ. Тор тартуды екен әлі. Тор әл тартуды. Жарайды.